Mae wedi bod yn anodd I wneud, ond beth oedd yn apelio at ni bod ni'n gallu iwso'r genre I weid rhywbeth am y lad ni'n byw ynddi. So felly, definitely mae eisiau dilyn rheolau y genre yma, bod stori clir, reversals a mysteries a cymeriadau cryf, ond gobeithio bod elfennau eraill yn dod mewn i chwarae wedyn, bod pobl yn gallu gweld, oh, mae hwn yn stori ddetectif, ond I hefyd yn gweld lle maen nhw wedi wneud y cymeriadau, beth sy'n tu ôl y gyd. So, na beth yw'r bwriad, a trio gwain nhw at ei gilydd yw'r her, ti'n meddwl?